Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Alhamdulillah, añí bála así. Añárar All Rohingya Scholar Group or murubbi ókkol beggún bála táibo buli acá gorír. Aijja program mozin añáttu dase honókkan speech dibar nái, onora dase ze kessú question ókkol goró, híinor dase juab dibálla buli ere Rengunottú añí engineer Taher dase házir óiyi. Añí dase janab Hafez sáb Jaber báiyor question ore dase zeddúr buzí faijjí, héddúr juab dibálla dase házir óiyi. One zendila hoiyó héndila 2014 mazé 2008 constitution or dase tribunal e white card ola vote di no fare hoiyóre faisala goijjé. Constitution tribunal hoóde íba constitution, accá, campus ibin ubodilla ziyán maáni tulé yían óilde final, yíanor uottú ar zai no fare. Mogor ekkán jinis óilde ki hoilé 2014 hoóde íba USDP government or under or mazé accíl de, township Puesibung constitution or dase tribunal member ókkol ín dase USDP government e baicce. Hé time or mazé ítara white card ola vote di no fare en hoiyóre. 2010 or mazé accíl de vote dibar kanun, election commission or kanun, 6 nombor or mazé. Zetará Bormar decóitta full fledged citizen, baade associate citizen, gorba decóitta, naturalized citizen, naingan daipiu, ítara dase hítara baade yó, zetará ya ita teken kepia temporary identity card dóijje hítara vote di fare en hoiyé. Ze time or mazé 2014 constitution or dase tribunal e dase white card ola vote di no fare en hoiyé de time or mazé election commission e ziba dase vote di fare de article 6 nombor asé, híbare dase parliament or mazé tuli ar tepiu goijjé, sorry, ítara pinsing goijjé kanun híbare. Kiyólla hoilé, zehón constitutional tribunal e dase di no fare en hoiyé, yían parliament or mazé faisala gorí félaiye, faisala mozin, baade election commission ottú dase kanun íba bodola foijjé. Ehón bodoille de hér bútore ki en hoilé, decóitta citizen, associate citizen, gorba decóitta naturalized citizen, naingan daipiu, bidecóitta tu decóitta bone de íba ari ziya. Toi hítara be vote di fare en hoi kanun faisala. Héndila kanun mozin 2015 or mazé añárar maincé vote di no fare, white card cancel goijjé, temporary identity card cancel goijjé de hétolla. Baade dase 2020 mazé vote goríbo en hoiyóre elan óiye 8 tarikor mazé. Tóile kanun híba zari asé, híba mozin be dase vote di faribo. Kanun mozin doti decóitta, gorba decóitta, naingan daipiu, hítara be vote di fare. Héndila vote di fare de héndila óileyo, ziba 2008 constitution asé, híbar article 391 or mazé hoódde ki en hoilé, zedún Bormar decóitta asé hítara ye vote di fare, hodún manúic kanun mozin ó vote di fare. Hén hoiyóre constitution or mazé article íbar mazé asé. Héndila asé de hétolla buliyóre government e dase ehón ziba constitutional tribunal asé, íba NLD government e dase zimma diyé de. Tóile government or torfóttu zodi direction faile constitutional tribunal e dase foila ziyán goijjé yían dase constitution loiyóre dase no boner en hoiyóre tara revise gorí fare. Ítara zodi revise goille, parliament or mazé yíanoré sombiya goille, kanun mozin vote dóiya hodún neeli aibo. Mogor practically aijja funzon héndila ekkán jinis goijjé de yían dehá no za. Tóile há, vote diyar mazé faida óibo no óibo hoódde yían, añára Rohingya koum óilam de otoni. Tóile otoni hoóde íba e decór dase nagorik. Añáráre thaiyanda no manileyó, añárar dase thaiyanda category r bútore age accílam, ehóno dase hér bútore, añára category hísafe dase characteristic hísafe añára thaiyandar bútore así, maner adde no maner, yían be bec kom óiye. No maner de tolla yíanolla fight gorí. Agor zodi di naturalized citizen loiyóre añára vote deram hoilé, híba koumolla, híba dase ethnic status olla no óile, híba dase support no. Naturalized citizen boinne de híballa be personally, naturalized citizen or uggwá dase right of voting yían óibo de. Hétolla buliyóre, ze ekkán dase election asé, election ore dase ethnicity loiyóre relate goríyore taalluhot gorí no raké. Election ore dase hone vote di fare, hone vote di no fare, híba dase citizenship loiyóre giya gorí raké. E time or mazé añárar maincé full fledged citizen loiyóre dase vote di faribo, íba koumolla óite, nizolla óite, baade koum íbar mazé asé de member olla óite, faida óibo. Héndila no óiyore, full fledged citizenship no óiyore, oinno citizenship loi zodi vote de, híba dase, híba nizolla be citizenship right óibo de, híba dase koumolla faida no. Tóile héndila óile Ehón ki faida óibo, ki faida no óibo hoddé. Koumolla faida óibolla full fledged citizenship, right loi zodi vote di faille yián be faida ódde yián clear. Tóile associate citizen ar de naturalized citizen loiyóre zodi vote de, íba de asé, koumor status ore uor mikká tuli no anibo, bolke de asé hemikká loi zaibo goi. Toi full fledged citizen no óiyore kessú manúic kanun mozin vote di fare, héndilla uggwá policy loiyóre vote dibolla di de, ói aile yó. Íba de asé ódde full fledged citizenship or mazé no golile, íba yó de asé koumolla faida no óibo. Eddur hoile de asé, íba ye faida óibo, no óibo, one buzi faror. Toi full fledged citizenship loi de asé, tui vote di faijjó en hoile, ére de asé ki asé en hoile, íba koumolla ye faida. Ar de asé ethnic, koum, ethnic right or bútore yó goli aiccé. Ar vote hoóde íba de asé public e de de tolla public or voice uggwá de asé niyeli aibo, legal point or bútore, kanunor bútore. Te hísabe one yián buzi faijjó buli acá gorí. Dusára point one uggwá de asé MCN or mazé interview diye kalla kalla hor hoódde hotá yiánor babote. Añáttu de asé kiyá hoile hondilla de yián de asé onorattú beci clear gorí buzá foribo. Añára Bormar bútore sairgwá political group asé ehón bortomane eriya. Uggwá political group de asé THRP buli hoó, íbar mar hoilde de asé ge Faldar, íbare Mastor Anuar sábe usong gore. Ítarar party government e registration diye ítara. Tóile register faiye de uggwá political party. Ar uggwá party NDPD buli hoó, mar hada asé kitab kolom hísabe asé. Añára ziba 2010 or mazé vote ottú ailam híbare. Vote baade kessú mosolar zoriya añára party íbattú neli giyé goi. Ehón party íbar mazé añára nai de 2010 baade, election baade zotiri. Ehónor time mazé party híbare ulatinge de asé usong gore. Toi añára accílam de yá zodi party híbare government e registration diye, tóile íbaye register faiye de uggwá party. Ar uggwá party óilde NDPP buli hoó, Peace Party en hoó. Toi Peace Party íba ol duwa loiyóre Peace Marha, híbare Soming Jomil hoóde íbaye de asé usong gore, hítara yó de asé Election Commission or registration faiye. Tóile tinnúa party de asé siyasi hísabe Ruáingar ham goríbolla government e registration diye. Añára NDPD ttu de ai baade añárar uggwá ziba party asé Tara Marha, UNDP buli hoó, Union National Development Party. Íbare añí usong gorí, íbare 2013 dóti register goríbolla government, Union Election Commission or mazé dorhás gorí raikki de, aijja 2013 ttu cúru gorí aijja foijjonto añárare de asé party íba register no. Tóile tinnúa register party asé, ar uggwá de asé unregistered party. Toi party iín namma, iín party re dui kisim forok goijjé government e. Uggwá nizor PNL e sign gore de party, ar uggwá Borma agagura loi sign gore de party. Registration fai, ziba de asé PNL e sign gore, íbar mazé minimum 500 member táa fore, ziba Borma agagura loi sign gore, íba de asé 1000 member. Tóile registration faibar somot mazé government or hásé party híbattú de asé, híbar constitution ore tula fore. Híbar mazé bohu committee ówa fore, bohu committee táke, bohu committee re government or hásé register gore. Hom se hom 15 zonottú cúru gorí ore uore tuáñttú zeto zon mone hoó, eto zon rake. Tóile héndilla añárar uggwá yó de asé héndilla party, mogor registration no fai, party de asé government or kanun mozin zedún character asé, edún beggún añárar group or mazé yó UNDP party de. Añára yó de asé ekala party. Tóile ehónor time mazé de asé election zehón óiye, party ókkole de asé zar policy loi tete de asé election ot lamibolla gorer, election ot zitibolla zar policy loi tete. Uggwá party ye endilla hoiye hoiyóre híba ar uggwá party r policy no, híba ar uggwá party r policy no, añárar policy yó no. Hétolla buliyóre party ehónor time mazé party in election ot lamer, vote di fare ne no fare hoódde yiáno clear no, vote di fare ne no fare hoódde yiáno clear no. Baade yó añára uggwá kucíc goijjílam de, party sairwá miliyóre mocora gorí, keéngorí táile gom óibo hoódde híanolla. Kiyólla ehónor time mazé 2010 or nan no, bohu asé or mazé age fañssán seat accíl, Mondu Búidong or mazé ehón tinnán seat asé. Búidong or mazé ekkán Fiyetuluddo asé, Mondu do ekkán Fiyetuluddo. Ziyán amiyó tále do asé, yían de asé Mondu Búidong diniya miliyóre. Group óiye de sairgwá. Agor side odi vote ottú aito dile, iín hondilla gorí goijjó. Vote ottú aito no dile, añára ki goijjó? Añárar maincóre vote ottú aito der, naingan dabi loito hoile hondilla gora foribo. Tóile añárar maincóre vote dito no der, vote ottú aito yó no der. Kessú manúic de naingan dabi loiye de asé. Tóile hítarare hare vote dito hoó foribo. Iín mocora goríbolla kucíc goijjílam. Añárar group loiyóre NDPP, Peace Party hoóde íba loiyóre héndilla goillé gom óibo hoi mocuwara goijjí, tará razi óiye. Zetará mocuwara gorí yián kucíc gorí aiyér, hítara de asé DHRP loiyóre mocuwara goijjé, hítara yó de asé cúndor asé yián hoiyé. Mogor goto roibare DHRP party loiyóre, NDPP party loiyóre tará tinizone mocuwara híyan gorí, tará hoódde ki añáráttu de asé peace party loi mila no foré, uitaráttu registration, party registration no foré, tará loi de asé hotá hoibar zorur no. Tará de asé miliyóre hoódde añára ek party seat ekkán ekkán Buidongottú loiyóre añára fúbon gorí gorí, te héndilla loi zadde eri. Toi ehónor thaimor mazé sairgúa party asé de, de asé dui group ói giyé goi, uggúa DHRP party loi NDPP loi ek group, ar uggúa peace party loi UNDP party loi. Tinnáttu registration asé, uggúattu de asé registration nai, hás gorí añár uggúattu eri de. Hétolla onorá zendilla zulum kar, añí zulumor bútore. 90 election ot tíyaiyí de manúic, 2010 ot tíyaiyí, kanunor bútore lorar óiyi. Mogor añáre aijja hunzon, ítara party registration no de. Party registration no dile yó koumolla de asé kanunor bútore zeddúr lora forer eddúr óiye. Tóile hétolla hoitó saidde, ze zendilla hoibó hoók goi. Onorár hañsé basibálla manúic asé, agor se zodi bút di farer, full fledged citizenship loi, koumore bútore tíaito derang hoilé, onoráttu de asé koumottú lager diba onorá basibálla chance faiba buliyóre hoitó mone hoór. Tóile yiánor mazé de asé añárar group or stand ki? Añáráre zodi bút dibálla onoráttu naingenta piu loiyóre bút diya forer hoilé, añáráre bút dibálla tuáñra card yián no loiyó. Añáráre bút dibálla buliyóre arekkán card government e banaiyóre zodi onoráre de yián loilé de asé bút di fariba hén hoilé, añáráre bút dibálla onorá no loiyó. Híyanor mazé de asé añára razi nai, héndilla bút loibálla buliyóre añára de asé ready nai. Añára céra buánor mazé así de, añáráre de asé full fledged citizen hísafe bút dito dilé, añáráre bút tíaito dilé, bút híba loiyóre uggúa koumor abas, koumor ekkán de asé dhoóñ banaibálla be de asé añára kucícot así de, yián óilde añárar stand. Eddúr hoilé one buzí faijjó buli acá gorí. Tóile ehón question óilde ki, hondilla card loiyóre bút diya foribó, hoódde hotá yián. Toi yar agottú onorár loi añí mocuwara goijjí fán. Kanunor mazé tinnán card loiyóre bút di fare de, híyan bebe kanun banaiya zari goijjé asé. Ekkán citizenship card, ekkán associate citizenship card, ar ekkán naturalized citizenship card eri. Tóile héndilla mozin zodi óile hás gorí añí Arkanor zobinore zodi focus gorí de ó, Arkanor zobinor mazé associate card no de, naturalized citizenship card diye, citizenship. Uggúne ehón funzon bortoman Arkanor mazé 4000 uore diye, 4000 uoror mazé 1700 funzon miyabou job yó taindói hikká, de asé bakigún aikká Búdidong Maundor. Ere bekkúnottu ar hom óilde Maundor mazé. Ehón talac gorí faiyí de ere 500or uore naingenta piu naturalized maincé card loiyé. Naingenta card 20 zon ne 22 zon asé hoódde en fúna zar. Maundor mazé házar hañsahañsi óibo, 200or uore naingenta card asé, bakigún naturalized eri diye. Toi ehónor kanun mozin óile hítara be bút diba. Ítarare onorá añára bút dito hoilé yó, no hoilé yó, yián ítarar right, ítara di félaibo. Ehón question óilde, ehón Maundor mazé 70-80 házar manúic asé, 18 bosór nise ar de uore bekkún mili Rohingya koum eri diye. Ere bútore bút hoó diba 18 bosóror uore diya foré de hísafe 70-80 házaror mazé 18 bosóror uore bicittú bici hodún táibo, mar ekkán kiyas mazé 30,000. Kiyas gorí di zuwa, oddok hísafe. Toi Búdidongor mazé 1,23,000 Rohingya asé, hín de asé 18 bosóror nise ar de uore. Te bút de 18 bosóror uore diba. Tóile 18 bosóror uore zodi estimate goille noóile 40,000, 50,000. Tóile híba zodi añára kéyal goille, kintu oinno Mogor bút loiyóre kessú zagar mazé fúan ói zaibo, kessú zagar mazé, Búdidongor mazé ekkána gorí bicí ói. Hítarattú yó party ere bicí asé. Te ei manúicgúnore de asé, hás gorí ze eggúa añára full fledged citizenship card híba faibálla lage de document diyan de asé, addiga document lage full fledged citizenship goi. Hér bútore ekkán óilde de asé household list, góror family list eri diye. Añára Borma hotár mazé togon seyin hoó, añára decór mazé intonsu seyin. Ar ekkán óilde de asé mapunting kaippiya. Na kouchu yó asé, ton kouchu añárar hotár mazé foto asé de eri. Te ehón añárare, añára tonsu gorí de, añára yar agottú hoiyé fán, 1930 sódot añára búrot diyó aiyír, búrot tíaiyó aiyír. Toi yián de asé añárar right. Añárar átor mazé card no táileyó, añára full fledged citizenship or right age faiyé de manúic. Ehón átor mazé citizenship card no táileyó, Añára full citizen, kiyólla hoilé añára bidecídda no de yián confirm de tolla. Hé híanolla buliyóre añára approach gorí de ki manúic inore photo asé de ítarare, photo accíl de ítarare, photo dibálla. Ar dase photo no táileyo hítarattú dase to gonseing, indoseing, family list, household list, ziyán dase asé, híyan bidecíttare di no fare de tolla, híyan asé de ítarare photo dibálla añára dase kucíc gorí de. Héndilla loi zodi bút di fare de, ze eggúa añára Rohingyar struggle asé, ethnic dase recognize gora ebong government or áte goráibolla buli Rohingyar eggúa legal abas ziba asé, híba niyalaibolla dase amotto mouka óibo. Hétolla buliyóre document hín loibe añára bút dibolla buliyóre government óite, international óite, zedún dase Bormare pressure diya fore, hoi fare, ba dase influence gorí fare, method hín loibe dase hín loibe bút dibolla dase añára kucíc gorí diri ze. Eddur hoilé ki document loiyóre bút don sa hoó de yián one buzí faijjó buli acá gorí. Tóile right of voting, right of candidate, bút don, bútot don hoó de yián dase koum uggúalla dase bicí nehayot zorur. Kiyólla hoilé koum híbare legal framework or bútore golai aní. Ar koum híbar bútore gorédde activity inore yó dase legal framework or mazé golai aníbolla legality hoó de jinis yián dase bicí zorur de hétolla bút dase bicí aiyé zire. Zendilla bút aiyé zire, hondilla kar loiyóre, hondilla status loiyóre bút diya foribó hoó de, yiáno buzí faron gán dase bicí aiyé zire. Te eddur hoilé dase one buzí faijjó buli acá gorír, onor dase question or zuab dase one buz faiyó buli acá gorír. Foila question óilde, Naingeriye party gorédde hítara full fledged citizenship hodún asé, ar dase naturalized citizen hodún asé hoó de question yián eri diya. Toi yián óilde kanun mozin, ze eggúa 2014 mazé kanun ókkol dase bodoli féille election commission or mazé. Fúañti fúañti dase party bande de kanun ó bodoli. Uggúa party mazé bohu committee, Central Executive Committee, añára baittar mazé CEC hoi de eri diya. CEC homos 15 zon táa foribó. Becor mazé dase tuáñttú zedún mone hoó edún di fare. Beissá ere dase partyre 21 zon loiyóre ba. Toi Naingeriye party uggúa bandi becor mazé naturalized citizen e bohu committee ói no fare. Tóile naturalized associate citizen ó dase bohu committee ói no fare. Sera full fledged citizen ebe bohu committee ói fare. Toi hoito saile Naingeriye party uggúa bandi ere asé de CEC member in full citizen óile be Naingeriye party bandi fare. En hoile dase Naingeriye party bohu committee r mazé naturalized citizen ezzon ó nai, beggún full citizen eri diya. Mogor party ba register fori baade party ba mazé member zehón dahá fore, yar agottú hoiyí fán, tuáñr dase PNA lla, Arkanolla, Chengolla, héndilla PNA lla goré hoilé 500 member dahá fore zuwa. Borma agagura búrotte aiyé man hoilé 1000 member dahá fore. Member hín dase associate citizen ó ói fare, full citizen ó ói fare, naturalized. Te en hoilé party r babode dase, one dase buzí faijjó buliyóre añí acá gorí de. Ar dusára hotá óilde, Rengunor mazé Musolman koum, Musolman koum hoileyó añí hás goríyóre Rohingya koumoré hoiyúm. Kiyólla Rengunor mazé Musolman koum dase bicí asé. Añára 2014 mazé, to gonseing mazé, añára dase Musolman beggún miliyóre ham goijjílam de hísabe, hár Musolman community leader loi dol óilam. Rengunor mazé Myanmar Muslim asé, Rohingya Musolman asé, Patti Musolman asé, Poccu Musolman asé, Miyedu Musolman asé, Suruti asé, Meman asé, Naccapuri asé, Bangali asé. Bangali hoódde Rohingyare no ze, ere Bangali hoiyóre sira asé, héndilla asé, Chuliya asé, hédun dase koum asé, ín beggún Musolman. Óile ere Musolman hodún dase, Tayanda indigenous status asé, hodún dase indigenous status or mazé nai de asé. Asé nai hoódde kiyór uore hoilde, híyar age government e recognize goijjíl de ere sair fañs kisímor dase Musolmanore dase Tayanda hísabe mani loil de zo. Tóile hétolla Rengunor mazé full citizen ola yó asé, oinno Musolmanor bútore, oinno Musolman community r bútore naturalized citizen ó asé, associate citizen ó asé, ze tiníwa asé. Beissá manúic full citizen. Toi Arkanor baáre ze kessú Rohingya ókkol aiccé, Rengun, Mandalay, oinno zagar mazé, zedún Rohingya koum asé, ín beggún dase full citizen ze, ezzonor dase naturalized citizen nai. Toi yián dase onor dusára question or babode eri di. Arekkán question óilde kiyán hoilé, edún fuain fonná forer, itarar babode onora gorór né no gorór? Añára itarar babode ham gorí ze, añárattú uggúa group asé, Religion for Peace hoóde uggúa group. Ibar group dase duniyai 99 or mazé asé, ere bútore Borma yó uggúa member. Ere dase añára fañssán córotor loi ham gorír, fañssán córotor mazé ziyán Rohingyar loi taalukot asé, 5 nombor córot. Identity, diversity, Diversity in Rakhine State, Diversity and Challenges in Rakhine State. Arkanor dase identityr mosola, Arkanor dase diversity hoile mottu koi biyamu mosola, ar Arkanor maze sinkomu mosola. In kengori singori bo hodde, héçe bútore dase añí working committee member. Ar fati oinno dase tai okkol asé. Añára ek bosóror maze dimotto Naypyidaw maze meeting gorí, te seiya wenji thana okkol loiyóre soine gorí. Te ere bútore Arkanor maze Rohingya point fas óiye de inor bútore hítarare honna foitto dibálla buliyóre añára hoggúa step loiyóre approach goijjí, approach in dase government e to bout goijjí, kessú jinis akkuañte bo gorer, kessú jinis aijjó akkuañte bo no gorer. Yar agottú doskos fas óiye de point inore distance education survey sai loiyóre Sherop Myanmar zadde tammaimbe foitto dibo la ejazot dil, ehónor thaim maze oinno subject o foitto der. Te dusra nombor óilde ki, añárare dase Arkanor college or maze foitto der. Agor sódoti Arkanor college or maze fori no fare, Arkanor baáre Rangoon, Mandalay, Patting college inor maze. Agor sódoti héçe foilleyó dase oinno koume añárare zodi hekarot gorer foitto no der en hoile, añárare tuáñra passport document do añárar fuaindore bidecor maze foribo, toi dase hóssa tuáñrattú diya no foribo. Endilla approach loi giyé deri. Te ere bútore Aikkafor college or maze foitto diya hodde yián, añárar dase working committee r maze Mogo asé, Mogor politician asé, ite hodde ki Arkanor maze añára foitto no didde no. Government e be yiánore zimma no loiyóre kélat, meeting ot hoiyé deri. Ehón zodi Musolmanor fuaindottu leader, ítara héçe gile Musolman hoó zo. Musolmanor fuaindor leader, Mogor leader hode school level dui tin zon milaiyóre enguri enguri fara foribo, zodi government e ehón goille héilla binna fori fare, añárar Moge dase fiyatana no goille. Añárar hannat dase Bormai dase hosuri, en hoiyóre dase ami ba gorir. Te ehón dase bortoman kessú Mount Buidong Aikkafor maze onora zainno de endilla program uggwar bútottu survey sai diye foredde asé beggún no. Ar kessú fuaindore dase goto bosór Norway ye scholarship diye, scholarship diyóre 100 fuain dase Rangoonor maze ainne. Ere bútore dase Musolman dase Rohingya 50 zon, Mount Buidong Aikkafottú beggúnottú Arkanottu Mog dase 50. Ere bútore 500 fuain no aiye, 45 zon ehón Rangoonor maze aiccé bente gottú fore. E bosór dase Turki tuadde dase ar uggwá government e dase DMED ottu dibo hoiye, Mogor ere covid or mamala ói giyói, school o kuli no fare. Te hoito saidde íba yó zeddur fare añára gorir, añára de onora zano de héndilla, añí onora dul zulum karor bútore, zulum haidde ere bútore. Aijjó hon añí naingi party r ma bunting añáre no der, no diba ar yó. Añí zetará gorí fari, yián dase peña yella yó gorir, kessú ói aiyér, kessú ói no aiyér, incállah sárme yó gorí zaiyum boi. E bosór November or maze accíl ar uggwá meeting, íba dase no óibo, ki election loi furi ói giyé goi. Sóro goitto sailam, manúic dol ói no fare, aijjó foijjonto dase ezon le ezon sobur dóro boá fore, lockdown aijjó kuli no de de hísabe, yián eddur roiye deri ziya. Eddur hoile dase one buzi faijje buli acá gorir, añí zeddur dase buzi faijjí, yián onore zanai di deri. IDP r babote sairgúa party r nozoriya bone no bone hodde yián, yián beci clear. Kiyólla clear, kessú point or maze dase nozoriya bone, kessú point or maze nozoriya no bone. Te IDP r bútore añí hás gorí Bangladecor maze asé de refugee tarar babote hoiyum. Bangladecor maze asé de refugee r maze refugee ókkolor leader beicca group loiyóre añár loi contact hámica asé. Ítara entu group no zaibar agottú añáttu yó point lo, mocuwara gore, tara ere mocuwara gore, discuss gore din añí funi yó de. Toi yar agottú kessú leader loi añí soine goijjí. Endilla halotor maze zodi tuáñra Bormar maze aiyó, saiyar bútore goli zaiba goi. Saiyar bútore gorile NVC bade kessú nai, NVC dórile ehón hoi faneriya. 1000 or maze 20-22 zon nainganda dibo, RMPO banai. Tóile koum automatic Rohingya koum divide ói zaibo. Uggwá dase full fas ó goli zaibo, ar uggwá Bangladesh tó goille de Rohingya boni zaibo. Endilla halot asé de tolla Kula Damagar attú kuzel loi de miliyóre añí mocuwara goijjí. Ar kessú embassy loiyóre mocuwara goijjí. Añár fati ham gore de dase ere kessú dase politician ókkol asé, oinno thaiyandar bútore. Tarar loi mocuwara goríyóre ki hoiyé de, manúic ín ehón decor maze aníyóre ze golibo tare NVC diya fore. Yián goríballa do gosiyum no gosiyum goríballa do ítarare verify gora fore. Te verify gora foille verify ekkuare Bangladecot táki tarare citizenship cók goríballa. Bangladecor camp ot táki ítarare zodi citizenship cók goitto de, ítara entutai citizenship cók gorouk, Bormaye yián manúic óine no, yiáno verify gorouk, tarar zeta asé citizenship ot asé, mani ekkuare verify gorouk. Tóile citizenship verify goijjé óile ze time maze hotá bonibo, refugee loiyóre dase government loiyóre. Tinnán corotor bútore refugee ba kúcir sáte aá foribo, izzotor sáte aái fara foribó, híba de asé security ful táa foribó. Héndilla hálot mazé tará aibó de thaim mazé taráre NVC diya no forer, citizenship card ekkuare yían mazé uggúa de asé director immigration keéngoríyore fúañti mazé di félai fare. Héndilla óile de asé maincé NVC luwa no fore de hálot óibo. Añí refugee leader ókkolore hoiyí, covid no óibar agottú government zaibar accíl, taráre ín cíkaiyé di, tará yó de asé yíanor mazé preparation loiyé, añí hoi fari yían. Mogor yían bicí zoruri kiyólla hoilé, tuñí yían no goríyore confirm no gorí, tuáñre ki citizenship dibo hoódde yíanor guarantee sára, tuñí zodi ere aái gólok aiyón hoilé, hondilla hálot óibo, yar agottú goillé di ín dahá zar. Hétolla añí báfiyore, héndilla ekkán proposal loiyore gorí, hás goríyore, yíanor mazé de asé point añczon loi tui goillé goríbo, no goillé no. Toi hás gorí añár point ore hoiyí deri. Kiyólla hoilé, añár point óilde ki, NVC dóijjo, tuñí de asé cótkara de asé 99 zon de asé, PO mazé zaibo. Tóile Rohingya íba endilla Rohingya ói zaibo de Bangladecóttu goillé de. Kiyá NVC PO hoóde íbar, mani 1982 citizenship law article 42 or mazé hoiyé de, honó uggúa manúic Bangladec hoi no hoó, bidecóttu, Bormar decór mazé 1948 January 4 tarík azad faiyé de dinore, hé dinor agottú aái goillé gái, Bormar mazé roiyé, roiyé de ítar agor kan mozin e decóitta no, hítar adde ítarattú óiye de futiz hínore be PO de. Héen hoilé PO honna de yián clear óiye goi. Rohingya hoóde íba indigenous, tai enda, tóile bicí bec kom no óile ziya. Tóile hétolla government e de asé ki dibo de, naingenda de dibo hoór. Naingenda dibo hoór de yián, kemot tai de asé ki naingenda faibo de yián confirm gorí baade be aile gom óibo de yián de asé, añár de asé view. Kiyólla hoilé yián zodi no goillé, Rohingya koum de asé dukkót fori zaibo. Kiyá Rohingya koume saádde naingenda híyan loi, duniyaiye Rohingya koumore bol dedde híyan loi moksud tu no. Duniyai óite, UN óite ítara saádde kiyón hoilé, duniyair mazé honó uggúa koum dec sára tái no fare. Beggúnottú dec táa foribó. Yián be kucíc gore. Dec sára koum duniyair uore tái no fare. Tóile dec sára koum duniyair uore tái no fare, yián óilde duniyair moksud. Añára Rohingyar moksud óilde ki full fledged citizenship fao. Ki bec kom, yián zana no fore de. Dec sára koum hoóde híba no táibolla, honó ekkán dece zodi honó uggúa koumore, honó uggúa maincóre any document diyore táibolla dile, híba dec sára no táke de ere buzottu óigiye goi, híba dec ola óigiye goi. Tóile naingenda PO hoóde yián de asé, UN or adde, oinno de asé international, kucíc gore de hítaralla yián problem no. Kiyá yián lonor zoriya, yián donor zoriya, koum íba hé decót tái fare, hé decót boni giyói de hétolla. Mogor yián añárar moksud loiyore no bone, añárar moksud loi ulda. Hétolla buliyore jinis yián age goron sa hoi, añí tarare mocuwara di, yián óile añár one buzi faijjó. Tóile party register faiyé de íba loi, register no faiyé de íba loi, ere de asé fet koñrani bec kom. Kiyólla hoilé Election Commission law mazé ze uggúa party registration asé, hítarattú partyr election or mazé hámaha tinnán seat or mazé tíya foribó, agor se tinnán seat zodi no tíya, ítarar party cancel gorí felibó. Tóile party registration asé de ítarattú hámaha tinnán seat tíya foribó, tará condition báfi no faribó, election goijjé hámaha tíya foribó. Ze tará party registration no fa, ítarattú pabondi híyan nái. Tóile party registration faiyé de hítara loi, party registration no fa de hítara loi, dini daiye búrot tíyai fare. Hodún MP de asé partyr under ot tíyai fare, hodún MP de asé partyr under ot no óiyore independent ezzoinna tíyai fare. Tóile ezzoinna tíya de híba loi, partyr under ot tíya de híba loi power ek. Corof ekkán jinis bec kom de kiyó hoilé election or agottú maincóre de asé vote dibolla, me suye goríbolla, party asé de ítarare party hísabe de asé radio ttú de asé speech dito dibo, ezzoinna ziba independent tíyaibo íbare no dibo, híyan be bec kom. Tóile party election or de asé kanun mozin, tuáñttú zodi kanun mozin aiyé cín táile, tuñí de asé partyr under ot tái faror, ezzoinna yó tíyai faror, partyr under ot tíyai faror. Tóile corof zoruri kiyón hoilé, MP r mazé tíyaite 8 nombor kanunor mazé, election kanun 8 nomboror mazé hodún corot diyé. Tuñí Piyetullu dholla zodi tíyor hoilé, tuáñttú 25 bosór ówa foribó. Amiyotallú dholla tíyor hoilé 30 bosór ówa foribó. PNL la tíyor hoilé 25 bosór ówa foribó. 2 nombor corot óilde ki tuñí búrot tíyor de thaimor mazé, Bormar mazé 10 bosór táikko de manúic ówa foribó. 3 nombor óilde nize yó decóitta ówa foribó, baf ma yó decóitta ówa foribó. 4 nombor óilde ki Election Commission law loiyore bona foribó, háñi gora foribó. Hín zodi táile tuñí búrot tíyai. Óile amotto Election Commission law mazé areggúa de asé 9 nombor article or mazé ki hoiyé, hondilla maincóre búrottu félai di feli fare. Héçe de asé, article 9, 5 nombor de asé sub clause or mazé hoódde ki, uggúa manúic MP r mazé tíyar, tíyar de manúic íba no óibar agottú, baf, noóile ma, noóile dini zon decóitta no bone hoilé, híbare MP ttú félai diya foribó, MP ttú tíyai no fare. Tóile corot iín loi bonile, tuñí party ttú tíyaile tíyo, de asé, ezzoinna independent tíyaile tíyo, tíyai fare. Tóile añára uggúa political group. Añára céraf registration no fai de. Añára de asé ekzoinna no. Añárattú yó de asé 21 zon loiyóre bohu komiti asé. Añárattú yó membar ó de asé beggún kanun mozin goijjá asé. Añárattú yó constitution beggún banaiya asé. Céraf registration no fa de hétolla buliyóre añára yó de asé political field or mazé lamiyó. Ehón hoói fán, lamiti beggún sairó de asé mocora gorí lami faittam gom óito, mogor mocora gorí lami no farir. Ehón NDPD loi GHRP loi ek part óibo, añára loiyóre de asé NDPP, Peace Party loiyóre eddái óibo de endilla asé. Añára ponnama soina goijjí, 25 tarikor mazé, Rengunor mazé asé de Mondu Buidongor murubbi ókkol dakiyó, hítara loi faisala goríyóre, faisala gorí baicce hokkán point. Agor se añárare tíaito der, maincóre bút dito no der, keén óibo? Agor se añárare de asé bút dito diyé, maincóre bút dito diyé, tóile hondilla báfa foribó? Tóile añárare tíaito yó no de, maincóre bút dito no de. No dile ehón de kessú manúic decóitta naingenta, naingenta bi boinna asé, hítara de kanun mozin bút di fare. Tóile hítara bút hare dibo? Endilla hodún jinis de asé, 25 tarikor mazé murubbi ókkol loi mocora óibo, mocora ói baade be, mane, faisala gorí faijjum de, independent tíaiyum ne, naki de asé hono partir banner loi tíaiyum hoddé em faisala óibo. Mogor incállah Allar hukum óile de asé murubbi ókkole mocora dile election ot tíya óibo de yián de asé onorare hoi fari. Eddur hoile one buzi faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.